Aya kiya-declare akn na 1990, kowan? 5. 90? 5. 90? 95, 96, 97. 95? Siya. 96, 92, di ka pasok si. Na di siya ko to sa Surigao, na oras ko. Ha? Di siya ko sa Surigao. Kiyapanolon ami sa Quiapo na 1997, 95. Na di siya ko sa Surigao, na oras ko. Okay, dayon tano a giyangkaya kowan na bitiyara. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Allahumma salli ala sayyidi rasulika wa khatami anbiyaika Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin wa salli ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga oripn o Allah, medyo pasinsiya kano ka miyakowan. Pamana pkhapotol a giyangkoto a bitiyara tano. Na idayon tano a giyangkaya kibibida a giyangkaya pamilya o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A giyangkaya kalima, odi na katharo o Allah a Shia. Shia. Na miyaosar aya sa giyangkaya Qur'an sii ko mamantek a maana niyan. Aya maana niyan na giyangkoto a partido, odi na lompokan, odi na giyangkoto a faction, odi na giyangkoto a follower, odi na pgonot. Giyanan i kiyaosar on sa giyangkaya kowan, Qur'an. Lagid a giyangkoto a kiyaosar iyan ko Shia o Musa. Ha? Ago giyangkoto a ridoay o Musa. Sii ko manga hadith, piyanimo o manga Sunni nago manga Shia, na so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na miyapanotol, inosar iyan a giyangkaya katharo a tig iyan a, "Ya Ali, ska nago so manga Shia ngka na pakatalingoma sii ko yawmul qiyamah, masosowat nago makasosowat." Ha? Da man a giyangkaya kowan. Pamana pagayonan aya o manga hadith a manga poon ko manga Sunni nago manga Shia. Giyangkaya katharo o Nabi a, "Ya Ali, you and your Shia, meaning your followers, will appear on the day of judgment content and approved." Pamana marayag ai. Giyangkaya kalima a word a kowan a Shia, na aya dn a kikabasa on, katharo on, na katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, na inosar mambo o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko manga Muslim mapaparatiyaya nago pgonot ko Imam Ali alayhis salam. Giyanan i kowan. Aya maana lalag na giyangkaya kalima Shia na legitimate. Pamana a word used in the Quran and it was used in the prophetic traditions of Prophet Muhammad, peace be upon him and his family. Okay. Giyangkaya Sunni, pmbtowan sa Ahlus Sunnah wal Jamaah. Na giyangkanan a pamana matatndo a kalima Sunni, odi na giyangkaya Ahlus Sunnah, na da ini maosar sii ko Qur'an nago da maosar ko hadith. Ha? Giyangkaya katharo, ha? Opama na miyapanotol na pito ngai sii ko oriyan o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siran kon a giyangkoto a pgonot sii ko sunnah o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, giyoto pamay mipapantag o manga Shia o Imam Ali alayhis salam nago so manga pd a lompokan. Marayag oto. Opama na giyangkaya katharo a Sunni, odi na Ahlus Sunnah, people of the Sunnah, na pitharo angkai ko oriyan o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka an misibay ko manga taw a pgonot ko Imam Ali alayhis salam. Pimbago. Pimbago. Bid'ah. Oway, bid'ah. Basta pimbago na bid'ah. Okay. Giyangkaya kiyasoti ko Ahlul Bait alayhimus salam. Ha? Na khatonay sa giyangkaya Qur'an a aya number 33, Surah Al-Ahzab. Ha? Giya pmbtowan sa aya tathir. Pamana, the verse of purification. Aya katharo o Allah na tig iyan a, A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Tig o Allah, verily, Allah only desires to remove all impurity from you, O people of the house, or Ahlul Bait, and to purify you completely. Ha? Pamana giyangkaya Ahlul Bait, pgonotan o manga Shia, pagolowanan o Nabi nago so Imam Ali, na aya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala na mataan a aya bo a kabaya o Allah na pogasan iyan rkano so langowan a marsik, hay Ahlul Bait, nago soting kano niyan sa samporna a kasosoti. Da niyan mapaloy o ba rilinanak skano da o. Da. Pamana siyoti. Siyoti, kna ba rin patag rin. Pamana giyangkoto a kiyasoti a kiran na giyangkoto a innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mataan a aya bo a pandoan o Allah igira adn a nganin san a kabaya iyan. Ha? Odi na ana pandoan iyan a kabaya iyan. Innama amruhu, mataan a aya bo pandoan iyan, pandoan o Allah. Idha arada shay'an, igira adn a nganin san a kabaya iyan a shay. Ha? Idha arada shay'an, an yaqula lahu kun fayakun, na tharoon iyan on a giyangkoto a kun, na mininggolalan so kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyangkaya aya na aya mambo a pitharo o Allah na, innama yuridullah. Laman oto ka, innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Na giyangkoto mambo a aya sa na Surah Yasin, aya number 82. O di ako pkharibat na, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ha? Na giyangkaya Qur'an, na ino anan a pinikitokawan a kasosoti o Ahlul Bait. Kagiya piyakatana o Allah subhanahu wa ta'ala, tig iyan a, fasabbih bismi rabbikal azim, na popodipodian ka so ngaran o Kadnan ka a mala, fala uqsimu bimawaqi'in nujum, na ibt ko manga darpa o bitoon. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim, nago mataan a mala a kasapa o skano na katawi niyo. Innahu laqur'anun karim. Mataan a skaniyan na so Qur'an, titho a pagadatan. Fi kitabim maknun, matatago sa giyangkoto a daptar a pagongowan, la yamassuhu illal mutahharun, da a pakaskon inonta so manga soti, la yamassuhu illal mutahharun, tanzilun min rabbil alamin, initoron o Kadnan o langowan a kaadn. Ha? Giyanan i kala i kipantag a giyangkaya kowan, kiyasoti ko Ahlul Bait o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka aya bo a pakaskon, aya bo a pakasabot ko titho a maana niyan. Odi na kalangolangowan o maana niyan, na so manga oripn o Allah a siyoti niyan. Ha? Na giyanan so Ahlul Bait o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kiyatokawan a Kadnan ari, aya siyoti, aya pakasabot ko Qur'an. Aya piyanginsana o Nabi a pagonotan na so Ahlul Bait na di ka pn dinggiloba sa kowan, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Manga taw siran a masum. Siyoti ko kasabot ko Qur'an, na giyangkoto a di dn a saning-saning iyan. Oway. Da miyanggolawla. Lompiyo. Lompiyo. Lompiyo so badan iyan, nago lompiyo so niyawa niyan. Na da miyanggolawla niyan a kasal. Na da a miyanggolawla niyan a opama na piyalihara o ba malalong o shaytan. Oway. Sii pman so manga sahaba, o. Sahaba. Na aya manlag, na aya pimbasa kiran o Allah na miyasowasowat ako kano. Rilini lang ko skano. Pakasold sa roo sa sorga. Giyoto mambo so Aya pn a piyodi ron na so titho a miyaratiyaya, mipiyapiya. Minipagpda o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya maana niyan na mbida so Siyuti ago so rinilaan. Oway, pangambida ngka so Siyuti ago so rinilaan na aya btad iran ko da pn kapakatalingoma o Nabi na masa a jahiliya. Jahiliya. Pamana, they were living in the period of ignorance. Ha? And they didn't know about Islam. Correct. Only when they knew it, only after Prophet Muhammad, peace be upon him and his family, invited them to Islam. Giyoto i sabap a so Shia Ahlul Bayt na skano a manga bangsa mi, manga pagari ami o ko Islam. Oway. Na sii kano tiliyo ko Shia Ahlul Bayt ka mbida ago so manga inpda. Manga inpda. Ka giyanan na kiyarilaan anan, na aya maana niyan na miyakandosa. Na di khapakay o ba ngka pakikowa. Opama na, aya maana niyan na inborn na Siyuti a di na ba niyan sansani. Aya bo pn pitharo o Nabi a pagonotan na sii ko oriyan siran. Opama na, manga sahaba. The word Sunni has never been found in the Holy Quran. The word Ahlus Sunnah, phrase Ahlus Sunnah, people of the Sunnah, has not been used in the Quran. The phrases Ahlus Sunnah wal Jama'ah, it is never used in the Holy Quran. The word Sahabat was not mentioned in the Holy Quran, while the word Shia has been used in the Quran many times, and the Ahlul Bayt alayhimus salam has been purified with the thorough purification. Ha? In the Quran. In the Quran. And sa giyangkaya opama kowan na bitiyara ko kapakambebetad iyan sa giyangkaya hadith. Na miyakadakdakl a manga sahih a manga hadith, ahadith a tatarimaan o manga Sunni nago manga Shia, manga ulama. Tiyanto niyan a giya so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tindo iyan a giyangkoto a Ahlul Bayt, giyoto so Imam Ali, Fatima, Hasan, Husain. Ha? Gowani a mitoron a giyangkaya ayat o tathir, sa giyangkoto a miyanggolawla sa giyangkoto a hadithul kisa, giyangkoto a cloak of kisa, opama na hadith of kisa. Di, opama na giyangkoto a hadith mipantag sa giyangkoto a kiyatanggobi ko pamilya o Nabi. Tiyanggoban o Nabi a ginawa niyan, so Fatima, so Hasan, so Husain, ago so Imam Ali, na pitharo iyan a, "Ya Allah, Allahumma haula'i ahli baiti." Ya Allah, na katii so kowan, opama na tago walay akn, so sapo iran na sapo akn, so rogo iran na rogo akn, na pokasa ngka kiran so langowan a marsik nago sotiya ngka siran sa samporna a kasosoti. Na miyakaoma so Jibrail alayhis salam, na minioma giyangkaya aya, tig o Jibrail alayhis salam, "Ya Rasulullah, katii so kowan aya para sa giyangkaya pamilya ngka. Na pangnin akn rka a mabaloy ako a ikanem sa giyangkaya Ahlul Bayt imanto a makamamasa." Na giyanan i miyanggolawla. Ba apiya so Jibrail, na piyangni niyan a mapds ko Ahlul Bayt. Opama na, he was granted honorary title as among the Ahlul Bayt o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miyakabnar tano. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Giyanan man a giyangkanan a Ahlul Bayt, o. Na minitoron a giyangkoto a, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjil farajahum. So kinitoron a giyangkoto a aya, na tig o manga inapda o Nabi, "Ya Rasulullah, katawan ami o andamanaya i kasalam ami rka. Ha? Na andamanaya i kipamangnin ami rkano a limo a Ahlul Bayt." Ha? Na so kon so Nabi isa a totol, na so Nabi na di dn kowan, da dn tharoa, da dn smbag. Kagiya pakaiza iran, "Ya Rasulullah, katawan ami o andamanaya i kasalam ami rka." Kagiya giyangkoto a kowan, aya, na aya maana niyan na Mataan a so Allah nago so manga malaikat iyan na pzalawatan iran so Nabi. Hay skano a miyamaratiyaya, pamangnin iyo sa limo skaniyan. Ha? Nago salaman iyo skaniyan sa tarotop a salam. Ha? Na tig iran a, "Ya Rasulullah, so kasalam rka na katawan ami. Na andamanaya i kasalawati ami rka? Andamanaya i kasalawati ami ko Ahlul Bait ka? Skano a tig iyan a Ahlul Bait." Na so kon so Nabi na paganay na da smbag. Na tig iran a antonaa manga di miyasowa, ba na miyatero tano ako, ano pama? Di mapiya. Na kagiya malo mati na mitero so Nabi. A tig iyan a aya kasalawati rakn na lagid aya, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, fil alamin innaka Hamidun Majid." Maana, aya pzalawatan sa giyangkanan a Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Na giyanan so Ahlul Bait a siyoti sa samporna a kasosoti. Ay gda ka. Na giyoto di aya maana niyan na kabebnar tano a siya Ahlul Bait a siran i pagonotan. Correct. Kagiya oto di tano di kapanambayang ago giya oto a kapkowanan o manga sahaba a miyanangonotan. Oway. Na giyoto di kapagonoti kiran, na giyoto di makatotoman tano. Oway, tomatana. Tomatana. Oway. Na ino oto aya tindg a giyangkaya manga salaf, iptero pn si kowan, Dexter o si Mayor, Abdul Ghaffar. Aya kon a pagonotan na kadndn o manga inpda. Ba piya so manga inpda o Nabi, na katawan iran a aya inikalimo, aya siyoti, aya piyangisana o Nabi a pagonotan na so Ahlul Bait. Oriyan iyan na biyangkiring ka so agama, na tig iyan a pagonotan na kna, ka so kadndn a manga inpda o Nabi. Di ngka bininasa a ginawa ngka. Di ngka liyalong a ginawa ngka. Ari Abdul Ghaffar. Siran i siratal ladhina an'amta alaihim. Giyanan a ki siratal ladhina an'amta alaihim. Ha? Na go pn a inotingan a salakaw. Na aya kiyaonotan ka na ghairil maghdubi alaihim. Na o di ka pn a makaikhtiyar, na waladdallin, na kiyaonotan ka. Na giyangkoto a kagigira mo sa aya maana na sorga. So Fatima, so Hasan, so manga pamilya o Nabi na manga ito pn. Na so Hasan ago Husain na pangolo o manga kangodan sa sorga. Sorga. Miyaaloy anan sa Quran. Pamana hadith o Nabi. Hadith. Oway, sabap sa giyangkoto a kiyasoti kiran, giyangkoto a manga ayat sa Quran, na kababaloy iran a manga imam, manga wali, manga khalifa, manga amir. Ati, opama na biyaloy o Allah giyangkaya manga pamilya o Nabi, manga imam, manga amir, manga khalifa, manga wali, manga palatiko ko lalan a matito, na manga taw bs ko naraka. Ha? Giyangkoto a kiya, ino kiran inisanggolay a giyangkoto a manga papanad atas tanggongan, ka katawan o Allah a manga taw a isa kowan, sorga, na ron sii kiran pagilaya o paratiyaya a giyangkaya manga Mranaw. Manga Muslim. So manga inpda o Nabi na sii siran pagilaya ko kipnolonaan iran, kaparatiyaya iran ago kapagonot iran ko Ahlul Bait o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salawat! Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Okay. Na, aliwa ka on, guro, biyagi ko ta so Imam, ano to? Imam Mahdi. Ha? Na. So Imam Mahdi, antonaa oto, apo oto Rasulullah? Ino nga di karang na ri director, o. Oway, importante iyan. Pamana, piyanabnaran o manga dato a manga Muslim a kiyapamonoa iran ko manga pamilya o Nabi. Ha? Da dn makadga so manga pamilya o Nabi. Da dn lintad so manga pamilya o Nabi ka miyakawa siran sa Madinah. Taman sa miyakaoma siran sangkanan a manga ingd a Russia. Miyakaoma siran sa Iran. Oway. Ka pamana, so manga dato a manga Muslim, migkakhalifa, na aya intensyon iran na andamanaya i kapadng a giyangkaya pamilya o Nabi. Oriyan iyan na da iran magaga, ka amay ka ipndato a giyangkaya Islam ko kalangolangowan iyan, na aya pakapndato on o Allah Subhanahu wa Ta'ala, khalifa o Nabi, imam o manga Muslim, wali a tindo o Allah Subhanahu wa Ta'ala, amir o miyamaratiyaya, na giyanan so Imam Muhammad Al-Mahdi, a ika-12 imam. Kna ba aya ploban a manga sahabat, ka anda ka toon sa kowan, sahaba. Adaw. Adaw. Ha? Na liwanag ingka on, guro ami, a giyangkoto a kowan. Sa oto a kapangingisi ka ko kobor ka, ko kota, a giyangkoto a. Na maito. Imam ka. Oway. Aya oway. Kabasa giyangkoto a manga sa para sa for the benefits for viewers. Importante a makenal iyo so imam iyo. Pamana, giyangkanan a pakaisa ko kobor, na ino so manga Shia na lalayon iran i-recite a giyangkanan a raditu billahi rabba. Pamana miyasowat ako aya Kadnan akn na so Allah. Raditu billahi rabba wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi nabiyya, wa bil Islami dina, wa bil Qur'ani kitaba, wa bil Ka'bati qiblata, wa bi Ali waliyan wa imama, wa bil Hasani wal Husain, wa Ali ibn al Husain, taman ko Imam Muhammad al Mahdi. Giyanan opama i pakaisa ko kobor, ha? Go poon ka na masmbag a imam ka na so Imam Mahdi, na go katawan ka giyangkanan a 12 imam, na insha Allah na giyoto i ptharoon na you have graduated. Miyaka-graduate ka. Opama na miyaka-pass ka, miyakadka ka. Kna ba isa nga sangkoto a kobor ka na maimam ka na ptharoon ka na Qur'an na ribat. Akal oto. Ha? Fatimah Zahra alaiha salam. Oway. Sayyidati wa maulati. Oway. Na di ka, kailangan na milalangag ka, nga kowan manga ngaran. So Nabi, so Fatima, a baya labi sa sorga, so Imam Ali, so Imam Hasan, Imam Hussein, Imam Ali Zainul Abidin, Imam Muhammad Baqir, Imam Ja'far As-Sadiq, Imam Musa Al-Kadhim, Imam Ali Rida, Imam Muhammad, Imam Ali, Imam Hasan Al-Askari, Imam Muhammad Al-Mahdi. Giyanan i manga, opama na manga pangolo ko sorga. Okay. Idayon tano a giyangkaya bitiyara, ha? Giyangkaya kowan, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Na sii ini di mapanondog ko history a Islam. Kna ba sii ko Qur'an. Ha? Oway, da on. Ka lagid a giyangkaya kiyaaloya on i Akini Al-Tijani, na giyangkaya katharo a Ahlus Sunnah wal Jamaah na aya kiyaadn iyan na sii ko ika-41, sii ko oriyan o hijrah. Maana aya dn a kiyapatay o Nabi na opama na 10. Miyaka-30 dn a ragon a kiyapatay o Nabi. A giyangkaya kiyambowat a giyangkaya Ahlus Sunnah wal Jamaah, gowani a so Muawiyah na matangan iyan a giyangkoto a kadato. Sii ko kini, opama na kiyambaal iyan, kiyambaal ko kapasadan iran ago so Imam Hussein alayhis salam. Ha? Na giyanan i karina pimbago a giyangkanan a kowan, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Giyanan mambo a giyangkaya tiran a tig iran a aya paganay a tindg ko Islam na giyangkaya Sunni, na aya kiyapanagipoon iyan, na opama na giyangkaya pat madhahib, giyangkaya pat a imam, si Akini Abu Hanifa, aya kinimbowatan on na manga sobra 80 ragon a sii ko oriyan o hijrah. Hello. Salamun alaikum. Oh, Insan. Oway, Faisal? Oway, ino oto? Oway, oway, antonaa i miyasowa? Da pn, da pn. Na di ka prilay ako nga kakowan, na live ako imanto sa Facebook. Oway, taw, text lang ska mayo ka, makapasad ako. Oway, boss. Oway. Okay, okay. Oway, na, matanto a miyati, da tano makatotona. Antawaa si, na, neno ka makabitira i tabo. Di masi, okay. Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. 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 Oway ka di ka makakowan. Okay. Idayon tano a giyangkaya kowan, pamana aya pakapoon a giyangkaya Ahlus Sunnah wal Jamaah na giyangkoto pama kiyatangan a iyaki niya Muawiyah ko kadato. Kiyapasad iran ko kowan, Imam Hasan alayhis salam. Ogaid na giyangkaya Shia na masa pn o Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na go giyangkaya pagonotan o manga Shia, Ahlul Bait na katawan o manga pagari tano sa giyangkaya Ahlus Sunnah wal Jamaah i kala i kipantag a giyangkaya kaparatiyaya, kababayai, nago kaonoti ko Ahlul Bait o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Okay. Giyanan a Ahlus Sunnah wal Jamaah na inibrakitan angko Ahlul Bait. Ini opposite iran on anan. Oway. Pamana pimbalan aya itendo ko tindeg o manga Muslim a salakaw ko manga taw a pegonot ko pamilya o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Okay. Ba piya giyangkaya kowan, pat a madhab. Sii kini Abu Hanifa, sii kini Imam Malik, sii kini Imam Shafi'i, Imam Hanbal, na miyatay den a kiyawafat o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ba piya giyangkaya Ash'ari, ogaid giyangkaya kowan, madhab Maturidi. Na miyakalepas den so pira ka kowan, na pamana pira gatos ragon. Na pitharo angkai o manga ulama, ka an iran matayo na giyangkoto a kadaklan ko manga Muslim, salakaw ko manga taw a pegonot ko Ahlul Bait o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko kadato. Oway. Kagiya na an a manga Muslim, manga Shia o Imam Ali, a ipoon ko masa o Nabi na aya paparatiyayaan iran, aya pegonotan iran a manga imam, manga khalifa, manga amir, manga wali, na so pamilya o Nabi, na pitharo angkai giyangkaya manga ped a kowan, lompokan ka para matendo antaa i dato iran. A salakaw mambo ko dato o manga Muslim a manga Shia a pegonot ko pamilya o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So ba oto na Sunni Ahlus Sunnah, oway, piyakatindeg na masa o Muawiyah. Oway. So aya maana lagi na kagiya so Muawiyah na kalaban iyan so Imam Ali. O, oway, Ahlul Bait, si Ahlul Bait na posible inibrakit on oto. Inibrakit. Correct, maragana. Giyoto kiyadedeg o madakl a taw. Okay. Na giyangkaya kowan na tindeg a so manga Muslim na wajib kiran so kababayai ko Ahlul Bait. Ha? Na giyangkanan a kababayai ko Ahlul Bait na tanto anan a piyagibatibatan a mapened a kinisogoon on ko manga ahadith o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lagid a giyangkanan a kiyaaloy niyan sa giyangkanan a hadith o Thaqalain. Hadith ko dowa mapened, aya katharo o Nabi na imbegak aken rekano so dowa mapened. A giyanan so kitab o Allah, so Qur'an, nago so manga iter aken, iter ati, Ahlul Bait aken, opama ka kapeti niyo a giyangkanan a dowa na di kano den madadag sa dayon sa dayon. You will never go astray. Ha? Laman a giyangkanan a kowan? Na ba niyan pitharo a manga sahaba. Manga sahaba. Sunnah. Oway. Aya katharo o Nabi na giyangkaya kowan. Tig iyan a opama na following the Ahlul Bayt is heavily emphasized in Islamic tradition, notably in the hadith of the two heavy weights, Hadith al-Thaqalain, where the Prophet, peace be upon him and his family, said, "I leave among you two weighty things, the book of Allah and my progeny, Ahlul Bayt. If you hold on to them, you will never go astray." Ha? Ay gda ka. Na oriyan iyan na miyakaoma giyangkaya kowan na manga ulama, na tig iran a di kaya pagonotan na kadandan o manga inipeda. Malo nga man di pakakowanan, di aga. Andamanaya i kiyadadag a giyangkoto a manga taw a miyapasad den so legislation o Allah subhanahu wa ta'ala. Antaa i pagonotan ko agama, angka di kadadag, oriyan iyan na salakaw a pakipenongganoy ngka sa giyangkaya madakl a taw. Aya bo bigyan sa authority na so Nabi Muhammad. Nabi. Ali. Oway. Na giyangkanan a babaya sii ko pamilya o Nabi na aya pasodan iyan na giyangkaya Qur'an. Giyangkoto a katharo o Allah, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Qul la as'alukum alayhi ajran illal mawaddata fil qurba." Tharoa ngka ya Rasulullah. Da a pangnin akn rkano a sokay ko kinisampay akn rkano ko Islam. Inonta na so kababayai niyo ko manga sisipg a tonganay akn. Na iniisa ko Nabi o antaa giyangkaya qurba. Ha? Na giyanan a tig iyan so Ahlul Bayt akn. Na giyanan i mimbaloy a awid a akal o manga inipda o Nabi ka tig iran a mataan ai. Ka inidolon rktano o Nabi a giyangkaya shahadatain. Inidolon iyan rktano a giyangkaya manga pd a paratiyayaan ko agama Islam. Inidolon iyan rktano a giyangkaya sambayang, giyangkaya opama na powasa, giyangkaya zakat, giyangkaya hajj, pd on a giyangkaya jihad, giyangkaya amr bil ma'ruf nahi anil munkar. Na antonaa pn a aya khababayaan tano pn a giyangkaya pamilya niyan. Adn a manga pd a da makatigr a tig iyan a, "Ya Rasulullah, ino? Giyangkanan a kakhababayai ko Ali. Poon anan ko Allah, poon sa baya ginawa ngka." Malo iran a kinowan? Oway. So Nabi na kiyonfirm iyan a giyangkanan a babaya ko Imam Ali na kabayaan anan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ati ino pitharo o Nabi a, "Ya Ali, la yuhibbuka illa mu'min wa la yabghaduka illa munafiq." Hey Ali, and no one will love you except a mu'min, and no one will hate you except a hypocrite. Ha? So aya maana lalag na basta kararangitan ka so Imam Ali na munafik ka. Na kagiya so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sogo, na da ba pnggolawlaan iyan a ba giyoto i wahi ko Kadnan iyan. Correct. Na go ta kiyanggolawlaan iyan na inapangtiyan si Ali, na giyoto i sogo ron o Kadnan iyan. Correct. Kapatan iyan, di kadidig so manosiya. Manosiya. Kabagan siran sa manosiya. Katawan ka so Nabi na, opama na da ba niyan di tharo, ha? "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Ha? The Prophet was not speaking from desire. Everything he says is a wahi, a revelation from Allah subhanahu wa ta'ala. Oriyan iyan na piyakasilay ngka giyangkaya agama ka aya pagonotan na kadandano iyan a pd a. Na da siran pn kaomenangi, na so miyakatondog iran na pira gatos nggibo a taw. Na da siran pn kaomenangi na so miyakatondog, sa giyangkoto a miyakatondog. Just imagine a three generations of Muslims na aya kon a pagonotan. Di miyabrka. Ha? Tindo o Qur'an, tindo o Sunnah, o antaa i pagonotan. Na ska na pkarabrayin ka. Di ka pagiyog. Na giyoto i kiyambala ka sa agama ngka. Oway, da pasodan iyan. Giyanan i saraga akal. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. So, aya maana lalag na giyangkaya tindg nggakmn. Ha? Opama na, oway tindg a Sunni, na it is obligatory for us to adhere, salamun alaikum, to the Quran and the Sunnah, na maonay ron, ha? It inherently includes following, loving, and taking guidance from the purified family of the Prophet, peace be upon him and his family. Opama na giyangkoto a taw a di iran di tharoon a wajib so kaonoti ko Qur'an nago sii ko Sunnah. Na di ron dn khablag. Opama na maonay ron. Ha? Giyangkoto a kapagonoti, kakhababayai, nago kakowa ko toroan sii ko soti a pamilya o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So giyanan i kowan, marayag a osayan tano imanto, ino ai giyangkaya mbabatang ko Qur'an, a manga katharo Shia, Ahlul Bait, giyangkaya divine legislation sa giyangkaya imama, giyangkaya wilaya, giyangkaya imara, giyangkaya khilafa, giyangkaya hidayah, o antaa i kowan sa toroan, na di khananangan ka aya di panonggan on na salakaw kiran. Oway, na aya pn a bnar, na so da a tonan on sa giyangkaya Qur'an a manga katharo. Na so miyaaloy sa giyangkaya Qur'an na aya pn a ribat. Na aya di mbalan sa manga black propaganda na so manga Shia, aya mapasang kiran i kambabal sa black propaganda, na giyangkaya manga Salafi, aya bo a kiyataongan on na da pn maka-200 ragon. Kangodaan aya kowan, movement. Kangodaan aya kowan, tindg. Na aya bnar, ha, langon dn a ptharo na di mapiya ko manga kowan, Shia, na aya linang i akida na giyangkaya manga taw a da opama na tonan ko aya maana lalag na kababaloy iran na wajib so kaparatiyaya kiran nago wajib so kaonoti kiran. Ha? Aya maptharo tano sa giyangkaya manga followers tano. Oway. Ago so manga pd a pamakin'g tano. Oway. Ino ka dn iran, taman ko manga wata iran iyan a kangodaan. Okay. Na oway a bo sowa ka sangkaya agama Islam na mipantag ko madhab a Sunni, Ahlus Sunnah. Na da ka sisb sa agama Islam. Fine. Da ka sisb sa agama Islam. Opama no ibarat na piyaganad ka so Sunni Ahlus Sunnah, na piyaganad ka pn a si Ahlul Bait, na miyakasowa ka. Miyakasowa ka, o. Aya problema san na di ka pakasowa ka sii ko Ahlul Bait, na miyasiya ka. Miyasiya ka. Miyatoro ka na, kiyatoro ka so tito a bnar a agama. Giyanan i bnar. Giyanan. So, marayag anan, Giyangkaya manga atake ko manga Shia na ba tano dn a ipkalpasa. Kagiya bo a piyatolan tano na di bnar. Ha? Pamana manga taw aya di makapaginontolan. In their desire to destroy the Shia, na di pn di makambaal sa salakaw a maana o Qur'an. Oway. Ali Malawani Ampor, salamun alaikum. Siyap ko bnar, bgay ka sa sahih hadith, so Shia na adn ko masa o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A tig iyan anan a manga taw, manga inpda o Nabi, lagid o Ammar, lagid o Salman, lagid o Abu Dhar, lagid o Hudhaifa, lagid o Jabir bin Abdillah, na manga Muslim anan a aya katawi kiran na manga Shia. Na giyangkaya miyaaloy tano pn a giyangkanan a opama na hadith, so Nabi na tig iyan ko Imam Ali, "Ya Ali, ya Ali, anta wa shi'atuka hum khairul bariyah. Ya Ali, anta wa shi'atuka humul faizun." Madakl a hadith anan. Oway. Kna ba kagiya da aloya sa giyangkanan a Bukhari so manga kowan on. Na ba tig ka di bnar ka khatoon anan ko manga ala kitab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Aya maana lalag na giyangkanan a Bukhari, Muslim, Tirmidhi, na khapakay a piyagma iran a giyangkaya mipantag ko manga Shia, ogaid na so manga pd a kitab iyo sa giyangkaya kowan na Ahlus Sunnah wal Jamaah na da iran pagmaa. Ha? Na the mere fact a pkhatoon ko manga kitab iyo, na tomo ba kano dn a kowan. Mbayoran tang. Ka ngano mabaloy a Muslim. Kay ino kay ini di pamana sabag a giyangkaya ngaran ka Sunni, giyangkaya pagonotan ka sahabat, giyangkaya lompokan ka Ahlus Sunnah wal Jamaah na pirated. Ha? Pira lang kita siran man. Oway. Di niyo anan kowa, kowan, pamana, opama na ptharoon ka kna ba pirated. Da ko Qur'an. Da ko hadith. Oway. Na giyangkaya Ahlul Bait na siran a giya Ahlul Dhikr, ha? The people of the reminder. Ha? Ino so Ahlul Bait na people of the reminder. Na aya ngaran o Qur'an na Ad-Dhikr. Na aya ngaran o Nabi na Ad-Dhikr. Na so Ahlul Bait na people of the Qur'an, people of Prophet Muhammad. Giyoto i kowan. Adn a kowan, pagaloyn tano siyo, miyapanondog sa saksi. Oway, oway. Antonaa i tig a saksi? Piyamagosay niyan a giyangkoto a manga Israel ko kiyapangakowan iran. Oway, oway. Na inaloy o Talim a tig iyan, miyatharo o Allah a adn a pagadn akn mambo, tig iyan, a manga salakaw kano. Giyanan a tig iyan i pakabinasa ko kano. Oway, oway. O. Oway. Giyangkoto a katotondog ako ron. Na giya di patapatay ka na pagalin on, o. Oway. Pagalang sa oto a kowan iran, di ba piya oto a frequency iran. Na datar o aya matotondog oto na sombotan o Rasulullah. Oway. Giya Iran. Iran. Giya Iran. Kaoto. So aya maana lagid na skami na pakararatan iyo a manga Shia Ahlul Bait sa Pilipinas. Na pkhatoon a giya so pira bnar. Correct, correct. Liyo. Miyailay niyo. Suportaan tano a Iran, mapiya so bo so aya maana na dowa tano. Panalamat tano sa saksi sa Marawi ka miyaka-majority man oto. Na aya maana opama na miyaalin, miyaalin. Oway. Iran, na pkhababayaan iran. Langon a di tharoon, pman iran i kowan. Ago so psopak sa Iran. Na imanto na miyakapagso iran ka miyatito a bnar a siran di mamaindig ko agama Islam na makokowa iran so jihad. Oway. Kagiya ino iran a miyasowa ka inipamamaindigan iran, siyoporta iran a masosowa sa Palestine. Ha? Correct, correct. Na giyomotan siran. Ago giyanan masosowa sa Lebanon, makapoon. Kapangakowa lagid anan a Israel. Na giyanan i manlag. Na giya. Tanodan tano pn a otay sa pitharo i Ali Khamenei, bago ptay. Iran is not very important, but Islam. Ino man oto? Protection of Islam, jihad. Aya maana lagid na da bo pkakawasa o tay barat na manga kowan iran. So giyanan i aya maana lagid na panalamat tano sa adn pn a Muslim, aya maana na pnggtaw a kasuporta niyan a kabaloy a so manga Muslim sa doniya na kapananggilaan, kapagidatan. Correct, correct, correct. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Idayon tano a giyangkaya bitiyara o. Ha? Aya bitiyara tano imanto na giyangkaya the significance of imama in Islam. Opama na so kala i kipantag a giyangkaya kaimami sii ko agama o Allah Subhanahu wa Ta'ala, giyanan so Islam. Giyangkaya imama or divine leadership na it is the highest spiritual and authority-based station bestowed by Allah upon Prophet Ibrahim alayhis salam at the twilight of his life, only after he had successfully passed all the monumental tests given to him by his Lord. It is distinct from prophethood, nubuwah, and messengership or risala, often representing an elevated status in guiding humanity directly by Allah's command. Opama na giyangkaya kaimam iyo na giya i pipaporoan a kadato a pphasod ko paratiyaya nago aya maana lalag na kowan, kapaar o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya kaimami. Inibgay ko Ibrahim alayhis salam sii ko opama na magaan iyan dn kasadep. Giyangkaya at the twilight of his life. Giyangkoto a miyakatoa dn. Na aya pn a kinibgan on ko Ibrahim alayhis salam na sii ko oriyan a kiyatarotopan iyan ko langowan a manga ala a tpng a inibgay ron o Kadnan iyan. Da niyan a maparoli a ba da makaokit sa mala a kowan, tpng. Na katawan tano dn a giyangkanan a manga ala a trials or a test a inibgay o Allah subhanahu wa ta'ala ko Ibrahim. Na giyangkaya kaimami a inibgay ko Ibrahim ko magaan iyan dn opama na kiyaloks iyan dn. Na salakaw ai ko kababaloy niyan a nabi, odi na kananabi ko manga pd a nabi, na salakaw ai ko kowan, opama na kababaloy a rasul, kababaloy niyan a rasul, nago kababaloy a rasul o manga pd a kowan, manga rasul. So giyangkaya imama a inibgay ko Ibrahim, divine leadership, na salakaw ai ko nubuwah or prophethood, odi na risala or messengership. Ha? Maporo ini a pangkatan, maporo ini a atas tanggongan. Opama na iniropa o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya Qur'an, aya bo a kiyaparoliya o Ibrahim alayhis salam sa giyangkaya kaimami, pnggonanaw niyan so manga taw a nggolalan sa toroan o Allah subhanahu wa ta'ala, odi na pandoan o Allah subhanahu wa ta'ala, na gowani a makapas ko langowan a tpng a initpng on o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyoto mambo i sabap a so Ibrahim na piyangni niyan giyangkaya aya a initoron a tig o Allah, aya 124, giya opama i legislation a giyangkaya imama. Ha? A tig iyan a, A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahun, qala inni ja'iluka linnasi imama. Qala wa min dhurriyyati, qala la yanalu ahdi dhalimin. Ha? Tig o Allah, gowani a tpngan o Kadnan iyan. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin. Gowani a tpngan so Ibrahim o Kadnan iyan sa manga katharo, odi na manga tpng. Ha? Na ininggolalan iyan langon. Pitharo o Allah a mataan a sakn na mbaloyin akn ska a imam ko manga manosiya. Na tig o Ibrahim a go so manga pd ko manga moriyataw akn. Na tig o Allah a giyangkaya kapasadan akn na di ron pd so manga salimbot. Opama na my covenant does not include the unjust. Opama na aya mala a injustice sa giyangkaya Qur'an, na inna shirka la dhulmun adhim. Inna shirka la dhulmun adhim. Opama na giyangkanan a kipanakoton ko Allah, na giyanan i pipaporoan a opama na di kapaginontolan. Na ba piya moriyataw o Ibrahim alayhis salam na amay ka miyakasimba sa barahala, na disqualified sa giyangkaya divine leadership. Oway. Oway. Marayag aya o. Opama na, ino di mala i pangkatan a giyangkaya kowan, oway, Shia, pgonotan iran a manga taw, they are guiding people by the command of Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkoto a kababaloy iran a imam na yahduna bi amrina. Ino pitharo a wa ulil amri minkum. Manga pd rkano a manga ulil amr, bigan ko kapaar ko sogoan agama. Ngkaino? Na yahduna bi amrina, they will be guiding the people by the command of Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Oway. Na antonaa pman i giyangkaya imam na antonaa pman i kowan iyan, opama na ino ay madodowa. Kna ba go pn miyaaloy a imam na imam a piyoro a kowan. Opama na tindo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sa giyangkaya Qur'an na ogaid dn ka so Qur'an na giyangkaya kaimami na inibgay, odi na pitong, odi na inibgay o Allah subhanahu wa ta'ala ko manga salih nago manga ma'sum. a manga palatiko a pd ko mbawataan o Nabiyullah Ibrahim alayhis salam. Na giyangkaya imam na inosar mambo ko kararangkom iyan sii sa giyangkaya Qur'an, ko kiniropaan ko manga nakoda o katharidadag. Lagid a giyangkoto a Surah At-Tawbah ayah number 12, aya katharo o Allah na faqatilu a'immatal kufr. Opama na pakithidawa kano ko manga imam o kakowan, kaongkir. Lagid mambo kowan, Fir'aun, aya pitharo o Allah ago so manga pd iyan na waja'alnahum a'immatan yad'una ilan nar. Ago biyaloy ami so Fir'aun ago so manga pd iyan a manga imam a ipnanalo iran so apoy ko naraka Jahannam. So giyangkaya pinakamaporo a level o kaimami. Na giyangkaya sakaw anan na kaimami a di ran di nggonanaon so manga pd iran a nggolalan sa pandoan o Allah subhanahu wa ta'ala, na adn mambo a minipntag iran a manga imam, imam o kaongkir, nago imam a ipnanalo iran so apoy ko naraka Jahannam. Giyanan opama i makapapantag a kaimami sa giyangkaya kowan. Go pn giyangkoto a imam na datar o Ahlul Bayt a tindo o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyangkoto a minipntag iran a kowan, na manga dato, na salakaw mambo i inipanolon iran, na giyangkoto a mini kowan, pntag iran, bata bolawo a giyangkoto a miyamono ko pamilya o Nabi, ka opama na ogiyo tiyonoting ka na that will be very dangerous. Dangerous ka di so di kaonotan ka na inipananalo niyan a giya kowan, apoy ko naraka Jahannam. Ay gda iyo. Ha? Okay. Giya mambo a giyangkaya kowan, imam, opama na kalima, katharo a imam, na ogaid dn ka tanto ini a mapnod. Nago tanto a soti a giyangkoto opama kaliyan i kipantag, ha? Na madakl mambo a Muslim sa giyangkaya opama a masa, aya kataw iran on na opama na kaosar iran ko manga da pakay diyan opama a kowan na grar. Opama na pagosar na i sii ko bapiya antawaa a di magimam sii ko sambayang. Odi na sii ko di opama na kapagatora ko aya maana lalag na btad o manga Muslim. Kokorangan siran sa marayag a panginsabot sii ko kitotompok iyan ko paratiyaya sii ko agama, nago so opama na kapnd iyan ko totolan ko agama Islam. Miyakowa ngka? Opama na giyangkaya word a imam, na tanto dn aya mapnd sa giyangkaya Qur'an, adn a manga imam a aya dn a miniliyo na so Allah subhanahu wa ta'ala, lagid o 12 naqiba, a tig o Allah sii ko manga Banu Israil, "Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun." And we appointed from among them imams guiding others by our command. Odi na so Ibrahim ago so kowan, Ishaq ago so Yaqub, na "Wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina." And we appointed them as imams guiding others by our command. Ha? Na giyoto i kala i kipantag a giyangkaya kaimami, na mambo a badal iyan a manga lagid i Firaun ago so manga pd iyan, lagid o manga imam a manga Quraysh, manga kafir, na ogaid na giyangkaya kowan na kapagisig o masa, na ba datar o miyadarodo so kasasabota sa giyangkaya kaimami, bapiya giyangkoto a imam sa ranggar na imam. Bapiya giyangkoto a imam sa kowan na imam. Na kna ba oto kowan marata o katawi ngka o antonaa i kala i kipantag a giyangkaya kaimami, sii ko paratiyaya, sii ko Qur'an, nago sii ko aya maana lalag na kiyasagad o kowan, totolan ko agama Islam. Kinggolalan. So madakl aya tanto a dalil, giyangkoto a miyaaloy tano kagiya a aya mipantag ko Firaun, na aya number 41 a Surah Al-Qasas. "Wa ja'alnahum a'immatan yad'una ilan nar." Giyangkoto a inaloy tano mipantag ko Ibrahim, na aya number 124 of Surah Al-Baqarah, "Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahun, qala inni ja'iluka linnasi imama, qala wa min dhurriyyati, qala la yanalu ahdi adh-dhalimin." Manga kowan anan. So, aya mitotoro iyan, lagid mambo a giyangkoto a a'immatul kufr ka Surah At-Taubah, aya number 12. Na giyanan manga oripn o Allah a giyangkaya kaimami, na ino ka sii ko pkoriya masa na we will discuss the imama, according to the Al-Mizan. Opama na the Tafsir Al-Mizan of Muhammad Hussein Tabatabai, for a comprehensive tafsir of ayah number 124 of the Holy Quran. Alhamdulillah. So da imam iyan, na aya pn a mapasang i kowan, kapangataki. Ha? Oway. Ha? Salon? Ay, kanata na. Okay. Muhammad Liamsi, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majid bin Muhammad, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak Musa, salamun alaikum. Haji Saleh Ambulutu, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Munaim, Dato Imam Said, salamun alaikum. Omar Aragasi, salamun alaikum. Iya Ayuharon, salamun alaikum. Akhdin, salamun alaikum. Muhammad Yahya, salamun alaikum. ARP Ramos Pambaya, salamun alaikum. Angila Rene, Jensen, Akhdin, Gamal Ali, Malangas, Kabs, siyap ko bnar. Muhammad Yahya, Abitan, Ali Malawani Ampor, Rex Sarep, Hablut Muti, salamun alaikum. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjil farajahum. Rasdi Lanto, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjil farajahum. Siyap ko bnar. Aya katharo iyan a siyap ko bnar na koro-koro, kwentong barbero, anong mayroon na sa panahon ng Rasulullah, ang mga Shia. Matang o pawal siya ini. Oway. Sii ko Nabi na ba piya antawaa a ulama a maginontolan. Na isa na kaon so Salman Al-Farsi ka tig iyan a Shia anan. Na ipagisa iyan pn. Kagiya aya dalil iyan na ino da maaloy sa Bukhari. Ba aya bo a kitab a minisorat na giyanan a opama Bukhari. Opama ka siya gini a Bukhari. Opama ka siya gini a Bukhari na da niyan anan pagmaa. Na antonaa pn i kato niyo. Ino pkhatago i sa bitiyara ka kagiya piyagmo miyamagma. Oway. Na giyanan a kowan na tindg ka so nika. Khatoon ka sa Bukhari. Khatoon ka sa Quran. Ha? Oway. Opama na ino pmaloy a kwentong barbero. Pkhaloy a milalayon. So manga kitab a khatoonan on. Ha? Aya kiyakwentong barbero na giyanan a kababaloy ngka a Sunni, pd ka ko Ahlus Sunnah wal Jamaah, aya pagonotan ka na sahabat ka palaya dn anan bid'ah. Opama na maptharo akn na those are pirated. Ngkaino? Na kagiya ba miyaaloy ko Quran, ba miyaaloy ko hadith. Ha? Da pn a pamangni o Rasulullah. Oway. Oway. Okay. Giya lagid aya kowan, manga taw na aya galbk iyan na kapangalang. Opama na pkn gidan so dalil. Na giyangkanan opama ayah number 124. Surah Al-Baqarah. Na osayin akn. Na osayin nga mambo. Ha? Na osayin akn sa 2 ka oras. Na osayin nga sa kowan. Kiyatanga so 30 minutes. Ka sa rowar o ba nga pagamina na manga imam a miyatndo o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oway. Na giyanan a kowan iyo na manga pangalang bdn anan. Ino kano di makapinatoyan ka da, amay ka tito ilotn. Na da a kiyakitotompok iyo ko agama Islam. Kagiya ngkaya tindg iyo na piyanarang ko ni. Saraga akal. Oway. Piyakamamasa ka so da dalil, da kowan na kitoro iyan a dalil na aya bnar. Ha? Na giyangkaya kowan na, ay, soti so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay. Salamun alaikum, Amer Sangkopan. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Jowelik Towal Tawakil. Assalamu alaikum, katan a matgas pn si Dato sa lomasa. Ka pphakasadya sa mapiya. Shukran. Jabar Mametek, shukran. Rex Arep, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Munaim, Dato Imam Said, salamun alaikum. Sultan Abi Dagalangit, salamun alaikum. Bamer Sarip, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watching from Kapatagan. Izala bin Abib, manga kawi, kaulit a logasing. Giya so kagiya. Ali Akbar Pantaon, salamun alaikum. Dato Bimban sa Langit, salamun alaikum. Habs Imam, salamun alaikum. Jen Mak Alimuda, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Merfa Banukag, Abitan, Muhaimin Grandi, Ali Hasan Diwan Ampor, Gani Palo, Ortolani Sarip, Salma Musa, Amid Mujtaba, Munib Makagaan, langon a ikowan, Dino Salbo. Okay. Na aya maana poon tano na giyangkaya kowan. Pamana manga Salafi. Ha? Salafi, Sahira, Sahira. Oh. Sahira. Tapi ya, cokere, mana do, mana do, mana do. Ilinaw sa mga tao. Alam niyo kung bakit natin mas kinailangan ngayon na iparating, ilinaw sa mga tao ang mga maruruming akida ng mga Shia, sapagkat bumabango sila ngayon sa karamihan sa mga taong may kulang sa pag-uunawa sa Islam. Magsalita ka ngayon about sa mga akida ng mga Shia, tatawagin kang pro-Hud. Ha? Ha? Pansinin ninyo, ang bango ng mga Shia ngayon sa social media. Sinasabayan ng mga du'at nila ngayon. Hindi sila naglalakas loob dati. Pero ngayon, naglalakas loob na sila ngayon sa social media. Subhanallah. Pero kung pag-aaralan natin itong kanilang mga akida, kagimbal-gimbal na akida, sasabihin nila na kulang daw ang tangan-tangan natin ngayong aklat ng Quran. Pamana giyangkanan a katharo iyan na da dn anan pagonaan a kabokhagan. Ka aya dn a di tano di pagosayn na giyangkaya Quran. Oriyan iyan na aya kon a tindg o manga Shia, na giyangkaya Quran tano na aya kon a tindg tano na korang odi na kowan na sobra. Manga talking points anan, talking points anan opama, da bnar on. Opama na miyakawid akal a giyangkaya manga Salafi, kagiya manga taw a aya di ran knalan, di ran tarimaan, o anda i kiyapakapoon a giyangkaya kowan iran, agama iran. Antaa opama i pagonotan iran on. Ba aya pagonotan iran on na manga pamilya o Nabi. Ba adn a kitotompok i Muhammad Abdul Wahhab, nago si akin Ibn Taymiyyah, ko manga taw a pinili, siyoti, tiyoro, inikalimo o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ino kano ari di pangatagi a da, opama na da dn a bnar sa giyangkaya di niyo di kowan, panaraon. Da manga plng iyan. Tapos nasa kanila yung kompletong Quran. Matutuwa ka sa ganyang akida. Ibig sabihin, naligaw ka sa paniniwala nila. Marami ang Skano i kowan, ligaw, ka di niyo paratiyayaan a giyangkaya manga ayat sa Quran. Miyabaloy a pasodan o kiyatharo o Nabi, ko kababaloy o manga pamilya niyan a manga imam, manga amir, manga wali, manga khalifa, anda niyo piyagosay a giyangkaya manga ayat sa Quran a lagid anan. Anda i kiyapagosay niyo sa giyangkaya Ahlul Bait o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Giyangkaya agama niyo, agama a kowan, opama na ipnto niyo sa ginawa niyo na manga Salafi, na da ini ko masa o Nabi. Da ini ko miyakatondotondog a manga kowan, opama na miyakasanggibo ragon. Aya kiyapakagmaw niyo na giyangkaya opama da pn maka-200 ragon. Oriyan iyan na aya bnar na giyangkaya tindg iyo. Na aya bo a galbk iyo na giyangkaya di niyo di kapangatagiya ko manga Shia. A giyangkaya manga Shia Na giya bo a kaknala ngka on ko ka, opama na kapakambebetad iyan sa giyangkaya Qur'an. Na go sii ko hadis, na ketoon ka kowan. Benar. Na sekano a da den a kitotompok iyan ko pamilya o Nabi, na sekano i benar. Kagiya di niyo di matero a giyangkaya manga akida o manga Shia na palaya den marsik. Aya kiya akida a marsik na giyangkanan a akida niyo, aya paratiyaya niyo na so Allah subhanahu wa ta'ala na aden opama a paras iyan. Oway. Kagiya giyangkanan a paratiyaya nga ibarat a so Allah na paras iyan. Na da taro tiyarima ka so Allah subhanahu wa ta'ala na giyangkoto a kaisaisa niyan. Na aya miyakapamaginisopa on na bontal, odi na badan, na go niyawa, na go aya maana lalag na ilmo. Mimbaloy so Allah subhanahu wa ta'ala a telo. Ana badan iyan, ana niyawa niyan, na go ana ilmo iyan. Mimbaloy a lagid o manosiya. Di nan khapakay a ba pamanaw sa rasi ko Rabbul Alamin. Oway, ba peropaan. So Kadnan a manosiya, di khapakay a ba iran oto lagid. Giyangkanan a kowan na, aya tindig, giyangkanan a tindig, lagid anan a numerical unity. Opama na, o tharoa ngka so Allah subhanahu wa ta'ala, na aden a badan iyan, na mimbaloy pen a ana niyawa niyan, na mimbaloy pen a aden opama a kowan iyan. Salakaw pen ko ilmo iyan. Oway. Na giyanan i da den pagonaan a marsik a kowan, akida. Na one day na we will explain the akida of the followers of the Ahlul Bayt alayhimus salam as explained in the Holy Quran. Ha? Shukran, everyone. Na antonaa pen i katharo iyan gini a polo nga? Naunawaan, hindi rin naman lahat tayo ay nag-aaral sa Islam. Kaya Aya maana riya pkhalalong iyo na da knal iran ko kowan. So katharo i director, aya bo a katawan iyan na Sunni. Na di niyan katawan so kowan na Shia. Giyanan i pkhalalong iyo. Oway. Ka giyangkaya kowan na manga, aya bo a psold sa giyangkaya Shia na andang a kowan. Andang a Sunni, odi na andang a kowan. Salafi. Ha? Hindi rin lahat alam nila ang katotohanan nito, mga kapatid, sa pananampalataya. Atin itong pagmamahal sa mga tao. Walang kaalam-alam sa tunay na kulay ng mga Shia, mga kapatid, sa pananampalataya Islam. At ito ay kasama sa aming mga obligasyon na iparating ang katotohanan, mga kapatid, sa pananampalataya Islam. Natuwa ang Ang tanong, ano ang katotohanan regarding the Shia na naiparating mo? Sinabi mo ba na ang mga Shia ay tagasunod ng Ahlul Bayt? Sinabi mo ba na ang mga Shia ay naniniwala sa pagiging imam, pagiging wali, pagiging khalifa, pagiging amir ng Ahlul Bayt? Ha? Sinabi mo ba kung ano ang mga ayat sa Quran na ginagamit o pinaniniwalaan ng mga Shia regarding the obligation to follow, obey, and love the Ahlul Bayt of Prophet Muhammad? Ano ang nasabi niyo regarding the Shia na totoo? Lahat pawang kasinungalingan ang sinasabi niyo. Kung sa panahon natin ngayon ay darating si Dajjal, sa tingin natin, papasa kaya ang ating Kung sa panahon ngayon ay darating ang Dajjal, patay na kayo. Why? Kasi ang sabi ng Nabi, "Man mata wa lam ya'rif imama zamanihi, faqad mata mitatan jahiliya." Whoever dies without knowing the imam of his age, dies a jahiliya death. So taw a kapantagan a kapatay a di niyan makanal so imam ko masa niyan, na kiyapantagan a kapatay a masa jahiliya. That is one, kuwan. Hey. Ikaduwa, in the Quran, ha? Allah says in ayah number 71 of Surah Al-Isra, the Quran says, "Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Faman utiya kitabahu biyaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yudlamuna fatila. Wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila." Ang sabi ng Allah, "On a day we shall call every people with their respective imams. And whoever is given his book in his right hand, these will read their book with happiness, and they will not be dealt with unjustly. And whoever is blind in this shall also be blind and most astray from the path." Ha? Aya katharo o Allah na sii ko gawii a tawagn ami so oman i pagtaw a pd iran so imam iran. Na sadn sa mibgay ron so kitab iyan sa kawanan iyan na khabatiya iran oto sa kapipiya ginawa, na di dn malimpang sa datar bo dadanglisn. Na sadn sa bo ta mipantag sii, na bo ta mambo sa alongan a maori na tanto dn a miyaawat ko lalan. Lalan. Aya maana niyan na da ka pn matay na miyaawat ka dn ko lalan. Ngkaino? Na miyabota ka sa giyangkaya bitiyara ko kaimami ko manga imam. Oway. Ka di ngka paratiyayaan a giyangkaya 12 a kowan, imam. Na makaoma so Dajjal na skano i kharekrut iyan. Ka aya ridoay o Dajjal na so Imam Mahdi a pagonotan o manga kowan, manga Shia. The Shia cannot be recruited by Dajjal. Why? Because they are following the Imam from the blessed family of Prophet Muhammad, peace be upon him and his family. We are talking about the Imam al-Zaman, the leader of the age, we are referring to Imam Muhammad al-Mahdi. Hindi kami pwedeng malinlang ni Dajjal dahil may imam kami. Hindi tumpak sa amin yung sinabi ng Nabi na, "Man mata wa lam ya'rif imama zamanihi faqad mata mitatan jahiliya." Whoever dies without knowing the imam of his age dies a jahiliya death. And in addition, we were able to believe and agree and follow the tradition of Prophet Muhammad, saying that, "Innama ad-dinu an-nasiha," or "Inna ad-dina an-nasiha, inna ad-dina an-nasiha, inna ad-dina an-nasiha." Qulna liman? Qala lillah wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa ammatihim. The Messenger of Allah said, "Verily, religion is sincerity. Verily, religion is sincerity. Verily, religion is sincerity." The companions of Prophet Muhammad, peace be upon him and his family, asked, "To whom? To whom, ya Rasulullah?" He said, "To Allah, to His book, to His messenger, to the imams of the Muslim and their people, to the imams of the believers and their people." Meaning to say, the people who must be the guidance after Prophet Muhammad, peace be upon him and his family, is to be sincere to Allah subhanahu wa ta'ala, to the Quran, to Prophet Muhammad, to the imams after Prophet Muhammad, and to the people of the imams. So yan, ang hadith na yan, pinaniwala namin, naniniwala kami sa mga imam, at naniniwala kami sa mga scholars na nasunod sa mga imam, pero kayo, wala kayong imam, ang imam niyo patay na, si Ibn Taymiyyah at saka si Muhammad Abdul Wahhab. So you cannot compare the Wahhabi from the Shia or the followers of the Ahlul Bayt, alayhimussalam, dahil ang kakampi ni Dajjal ay mga Americans at saka mga Muslim leaders na control ng Amerika at Israel. Meaning to say, itong mga Arabo na to, they have taken the Americans and the Israelis as their protectors and their friends, their awliya. Yung mga leaders na sinusundan niyo, yan ang mga taong kakampi ni Dajjal. Pero kami, ang Iran ang kalaban ng Dajjal. Ang mga signs ng pagiging kampi ni Dajjal, yung lahat ng sinasabi ay kasinungalingan. Yung mga, kayong mga, ikaw na, isa ka sa mga Salafi, lahat ng sinasabi niyo sa mga Shia ay pawang kasinungalingan. Wala kayong nababanggit na totoo. That means, si Dajjal ay may mga advance party. Ha? Na pd on siya gini. Sa Manila. Papasa kaya ang kaalamang taglay natin ngayon sa akida, sa pananampalatayang Islam, sa sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? At Papasa daw ay yung kaalaman nila. Napakalinaw yung mga sinabi natin kanina na if you want to follow the Quran and Sunnah, following the Quran and Sunnah inherently includes following, loving, and obeying the Ahlul Bayt of Prophet Muhammad, peace be upon him and his family. Yung mga taong sinasabi na sumusunod sa Quran at Sunnah without loving, following, and obeying the Ahlul Bayt, hindi po totoo yan. Walang katotohanan yan. Papasa kaya ang knowledge na ibinigay sa inyo ni Ibn Taymiyyah or Abdul Wahhab. Sa pananampalataya Islam. Kung naloloko tayo ng mga AI na nakikita natin sa social media, paano hindi tayo maloloko ng panlilinlang ni Dajjal? Okay. You cannot say that we belong to the faction of Dajjal. Why? Wala pa kaming nasabi na kasinungalingan. Ha? Pero yung mga panlalait nyo sa mga Shia, yung mga kasinungalingan na pinupukol nyo sa mga Shia, pawang kasinungalingan yan. Ha? So, kayo ang nahuhuli na nanlalait sa mga Shia, gumagawa ng black propaganda sa mga Shia, pero yung mga Shia, ni minsan bawal sa amin ang pagsisinungaling. Ha? We cannot invent lies against Allah Subhanahu wa Ta'ala, pero kayo naatim nyo na magsalita ng hindi totoo against the followers of the family of Prophet Muhammad, peace be upon them all. Ang mga bawat post na nakikita mo sa social media ay agad kang naniniwala at pinapasinungalingan mo ang mga ulama. Tiyak na hindi. Wala po tayong karapatan na pasinungalingan ng mga ulama. Kaso ang mga ulamang naninira sa mga Shia, okay, mga doktor. Pero naging doktor sa pagiging Wahabi. Hindi naging doktor sa comparative religion. Ha? Hindi nila alam ang Asha'ira, yung the akida, the entirety of the akida of the Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lalong wala silang alam sa akida ng mga Shia. Ha? So, malabo na maging mali yung mga Shia. Malinaw na ang mga Muslim na sumusunod sa pamilya ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ay hindi katulad ng mga ulama niyo na gumagawa ng mga bagay na hindi totoo against the Shia. Ilang beses nahuli ang mga ulama niyo na binabasa yung ayah ng Quran at sinasabi na ito ay para sa mga Shia, at ang mga Shia ay mga mushrik, mga munafik, mga kafir. Pero pag tiningnan natin yung mga ayat na yon, tungkol yun sa mga mushrik during the time of Prophet Muhammad, peace be upon him and his family. Sila naging mga kafir, munafik. Wala po. Ang mas worst pa dito, bukod sa pinapasinungalingan nila ang mga ulama, pinagsasalitaan pa nila ng mga masasakit. La ilaha illallah. You must remember na yung mga da'i na mga Shia, walang nagsasalita ng masakit sa mga ulama ng mga Wahabi. Kayo ang naging sunnah niyo, pagsalita ng masasama yung mga kwan, Shia. It is not our practice to condemn or criticize the scholars from other madahib or schools of thought. Ha? Magsalita ka ngayon about sa kapinsalaang dulot ng mga Shia. Magsalita ka ngayon about Okay. Prove to me na yung mga Shia may kapinsalaan na ginawa. Ha? Nakikita natin na halos the Muslim world, ha? Yung Turkey, Turkiya, kampi ngayon sa Iran. Yung Pakistan, kampi ngayon sa Iran. Ha? Malaysia, Indonesia, ha? Almost all the different countries in the Muslim world, kampi sa Iran. Ang kalaban lang ng Iran, yung mga Americans, yung mga Israelis, yung mga leaders ng Arab leaders na control ng Amerika, at yung mga Salafi na tulad niyo. Yan lang ang kumakalaban sa Iran. Pero yung mga ulama na mga Sunni, walang sinasabing masasama against the Iranians.